ora patah. Belasan rumah warga di 3 padukuhan yang ada di Kelurahan Bejiharjo, Karangmojo, Gunung Kidul mengalami rusak di bagian atap setelah diterjang angin kencang. Selain rumah warga, sebuah taman kanak-kanak juga terdampak angin kencang. Beberapa barang arsip ataupun dokumen penting harus diselamatkan ke tempat yang lebih aman. Untuk sementara, proses KBM akan menggunakan balai padukuhan. Ya, ini sekitar jam setengah dua sampai jam 2. Ini kan tadi hujan terus anginnya itu kencang sekali. Ini yang kerusakan untuk asbes yang di atas itu kabur semua. Ini tadi setengah itu. Sementara itu, petugas TRC BPBD Gunung Kidul Susanto mengaku dampak hujan deras dan angin kencang setidaknya ada 20 rumah dan 1 taman kanak-kanak mengalami rusak pada bagian atap. Selain itu, beberapa pohon juga tumbang hingga menimpa rumah warga ataupun fasilitas umum. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam peristiwa angin kencang yang berlangsung selama 30 menit tersebut. Sementara untuk yang dari rumah dan tempat fasilitas umum itu ada 20 titik. Untuk kejadian sementara ada 1 pohon yang menimpa rumah, namun saat ini sudah dikondisikan dari BPBD. Sementara itu, dari data BPBD Gunung Kidul, di Padukuhan Grogol 3 terdapat 17 rumah yang rusak dan 1 TK. Padukuhan Grogol 5, 2 rumah rusak, dan Padukuhan Grogol 1 ada 1 rumah yang rusak akibat diterjang angin. Anjar Ardityo, Jogja TV.